Góða kvöldi, ég heiti Hildur Sigurðardóttir og ég stödd í Háskólabíói. Við erum að fara hérna að skoða myndina, Tengdamyndin eða The Missing Picture eftir Ruthie Pan. Tengdamyndin vann fyrstu verðlaun í flokki Uncertain Regard á kvikmyndahátíðinni í Cannes árið 2013. Mætti ég spyrja, af hverju ert þú á þessari mynd? Fyrst og fremst bara sá hann einhver verðlaunan á Sundance-hátíðinni á 2013 og notaði þetta fína riff-app til að frétta því þannig sko. Þannig að ég veit eiginlega ekkit þessa mynd þannig séð. Þannig að ég bara, mér segir það best að vita eiginlega ekkit myndirnar á henni fyrir aðar. Ertu spenntur fyrir myndinni? Já, já. Fyrir eitthvað svona að blanda einhverju stop, motion, animation og já, það alltaf gaman sko, það alltaf gaman. Bara skemmtið þið vel. Phnom Penh a été encerclé par les Khmers rouges, qui venaient mettre fin à l'injustice et à l'exploitation. Ils sont entrés dans la capitale le 17 avril 1975. Il n'y a pas eu de cri de joie, mais une attente silencieuse. J'y étais. Eh, nous, myndin búin, og við ætlum að kíkja inn í sal og sjá hvernig fólki líkaði myndin. Hvað sem hún vilt segja myndina? Já, ég bara veit hvernig ástandi var þannig að ég verið í Kambodíu. Þannig að ég var ekki hissa á þessu en þetta bara fáranlegt hvernig ástandi var. Varstu eitthvað búin að lesa þið til myndina áður en þú fórst á hana? Nei, ekki myndina en ég svona veit ástandi sem var. Eru takk fyrir. Þetta fjallar náttúrulega svo alvarlega atburði að það ekki hægt að finnast það neitt hressandi en þetta mjög áhugavert. Ég kom til Kambodíu 2010, þannig að ég kannast aðeins við þetta. Stóðst þú undir væntingum? Já, hún var kannski aðeins öðruvísi en bjóst við samt. En ég vissi að þetta var gert mikið með svona leikmynd, meira heldur en alvöru leikurum. Takk fyrir. Nú myndin búin, það voru margir inn í salnum, en ekki margir sem vildu tala við okkur, því að voru allir svo í miklu sjokki eftir myndina, þetta var þung mynd. En það var takk fyrir okkur.